Hello, ripengrang. Degimna rimchaksoa na·simang sakantikon ia DT Nuse TV channel-ona, dakimbana bang·bata ripengrangan angchi sing·atengachimmo, angni subscriber-rang. Ia nang·ni Christmas song-koara full song-ko upload ka·jaoahama ine sing·atengmo. Ka·gen mo, upload ka·gen. Andekimbana maika ka·gen anga, maina ka·genchimmo ka·gen. Da·o ia November last week-o anga video shoot ka·genokmo, video shoot ka·genok manide, na·simangba ma·sia kaibohamo. Maina shoot ka·ningjana manide uan tangka paisani problem. Animna aganjaba aganjangenmo sida sada gapsanga na·sina. Tangka paisani problem ong·enga, nigimna da·o ia an·tangni YouTube-ni payment-koba man·kuja ia da·o ia janikode mo. Uan payment man·ani ja·manosa payment man·jokono joljol shoot ka·enok. Andekimbade, ia gitko anga full song-kode, November-o matchotna ong·ode, November-o anga na·simangna full-ko watatagenokmo, na·simang full song-ko knana ska man·siakon, dekimbana November-o shoot maiba jang ong·ode, ian December-o first week-rango watna chanchienga angamo. Dekimbana na·simangna, saoba saoba angni subscriber-rang ua Assam jolo donggiparangde, uarangnade dingtangmancha kusini baengamo. Assam ua Agia Chamaguri side-o da·o maiba dongamo, wangala dongana, ingna kusi re·angjokona na·simangko grongna man·genok, an·tangba kusi ong·sienga, dakpile excited ong·siengamo. Mai kia kangin dakpile kusi ong·sienga. Na·simangni mikkangrangko, uan Assamoni manderangko, uan nikgijako manderangko nikna man·genok, dingtangmancha kusi ong·enga, uan wangalani somoide uan December-ni 2 nianimo. Nikimbanade ua Assam jolo donggipa manderangko, angni ripeng dakgiparangko, nikgija donggiparangko da·ode nikgenokmo. Uno re·angode, nokgipani ka·sachi sokna man·a ong·ode, ia sa somairangnamo. Nikimbanade, satai, uan na·simangni Christmas song-kode, da·o ia November jao shooting ka·genokne. Shooting ka·emona watelgen angane, watgen. Jedakeba video-ko tarigen anga, maibarangkode order ka·ataha. Topirangkode mo, Christmas gift-rangkode ia sangde bilongen mande bang·e mingna chrokge an·senggesa Christmas-ni krimo dakna chanchiaseman dio mai rokom ong·amo. Nokgipani ska namde song·ainok, tangi name rakkia ong·ode, na·simang ia video-ko niksoaigen, chinga an·tangtangba, da·o jika ong·ode anga tariengamo, anga ia video tarienga, ningna anga, angko an·tangko Nokgipa Isol tangi name rakkia ong·ode, na·simang niksoaigen ia video-komo. Ningmin, ramram dilengama. Na·simang tolan sina dakpile dilenga inguya. Chola naboarangko ganpilera roijokanemo. Uni gimin jacket mamangkon ra·kuja, ra·kuja bilsinikode. Da·sikarinirang donga. Da·sikarinirangko na·song nikabamo. Salan jin, ua apsan jacket-rangko gane ka·akode nidikamo, uni gimin na·simangba adagen, chanchigen. Ai, chola dongpang japanirang chanchimo. Uni gimin dongjakode dongja, ane a·bachin nikla chantaigamo, iani ginpongarangko gane nikna ya. Chola gitchakrangko nikchakleamo. Uni gimin, na·simang sotelaigen ia gitko. Uni gimin, na·simang angna baritana full support ka·a. Na·simang comment section-o comment ka·engbana agatbomo. Ia gitko, na·simang baritana namnika, na·simang knana sikama sikja ia gitko. Uni gimin, comment section-o comment ka·engbana agatbomo. Knana sika, ode knana sika, baritara kingking knana sika. Na·simangni comment-rangko nigrikemingna, anga ia video-ko bilongen ta·rakemingna, matchotatna gita jotton ka·genmo. Uni gimin da·alni video-de iasan ong·aigen, sakantikon mitela. Bye bye.